Gorngv taux orqc, Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jienv fai eix leiz. Weic zuqc Yesu daic mingh, ninh aengx nangh daaih nyei jienv fai eix leiz, maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz yiem mienh nyei Ging-Sou orqc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc, liuz yie aengx doqc taux 14 yiemc fih hnangv nyei. Buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc orqc. Liuz naaiv dangh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo weic zuqc ninh daic, ndongc haaix jienv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic yietc nyungc domh jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Naaiv Baulo ninh gorngv orqc, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Ninh fiev ziangh hoc ninh corc ziangh jienv nyei. Nqa'haav ninh hinc bun Yaakopv buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Naaiv Baulo gorngv oc, maiv gunv yie se hnangv dauh maiv maaih gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh zingh ginx oc. Mv baac ih zanc hnangv haaix nor se laaix Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx yie zoux. Weic naaiv maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Weic naaiv yiem 14 yiemc ninh gorngv taux oc, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Weic naaiv oc, ndongc haaix jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jienv fai eix leiz. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv zeix yie mbuo daaih, mv muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo mingh zoux zuiz. Mv baac meih gengh hnamv haic yie mbuo, bun meih Dorn njiec daaih, daic weic yie mbuo nyei zuiz, div yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Zaangc Diex, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih Dorn zoux nyei gong. Mv baac yie mbuo duqv sienx nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor, yie mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux naaiv kuv fienx, gorngv meih nyei Dorn daaih div yie mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax, biopv jienv da'faam hnoi panh nangh daaih. Sienx meih nyei mienh mv zuqc mietc mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo mv daan gorngv kungx duqv zipv hnangv, yie mbuo yaac zuqc mbuox mienh taux naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en, dieh norm leiz-baaix yie mbuo maaih qangx hnangv nor mingh mbuox mienh. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo maaih daamv, bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo maaih banh zeic haih mingh mbuox mienh. Mv daan hnangv, bun mienh nyei hnyouv haih nqoi daaih, daaih mangc, daaih muangx, daaih caux jiu tong. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo duqv haiz gorngv ndongc haaix jienv, bun yie mbuo hoqc hiuv taux, hiuv duqv liuz yie mbuo hnangv haaix ziangh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei jienv fai eix leiz, bun mbuo mangc taux oc, gorngv taux Easter dieh norm leiz-baaix. Dieh norm leiz-baaix benx Easter oc. Se gorngv Easter nor mbuo dieh norm leiz-baaix mbuo oix mangc hoqc taux ninh nyei event hnangv haaix nor, Yesu hnangv haaix nor daic, Yesu hnangv haaix nor panh nangh dieh norm leiz-baaix. Mv baac norm leiz-baaix yie oix longc deix ziangh hoc gorngv oc, ndongc haaix jienv maaih haaix nyungc eix leiz dongh Yesu daic liuz panh nangh nyei eix leiz. Easter naaiv oc, mbuo gorngv taux Yesu daic panh nangh wuov hnoi oc, dieh norm leiz-baaix naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv yietc hnoi dongh jienv jiex nyei hnoi bun mbuo gorngv weic zuqc Yesu daic liuz, Yesu panh nangh, mbuo sienx nyei Tin-Hungh nduqc nyungc dongh ninh daic liuz ninh panh nangh hnangv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz panh nangh dongh hnoi naaic, zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo heuc Ziouv nyei hnoi oc. Weic naaiv mbuo ih hnoi mbuo mienh nor mbuo maaih deix mbuo heuc zoux leiz-baaix, mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc Ziouv nyei hnoi, mv zeiz leiz-baaix hnoi oc. Yaac mv zeiz dingh gong nyei hnoi. A'hnoi benx dingh gong nyei hnoi, ei Ging-Sou ih hnoi benx Ziouv nyei hnoi, ei Ging-Sou njaaux hnangv nor. Yiem wuov 325 wuov hnyangx oc. Ninh mbuo dingc daaih gorngv dongh mv hnoi oc, yiem wuov 3 hlaax 22 norm ziangh hoc fai mingh taux 4 hlaax 25, dongh deix mbu'ndongx qangx. Ba'hnyangx wuov taux Yesu pa'nangh hnoi yiem 4 hlaax, ih hnyangx yiem 3 hlaax, naaic hnangv haaix nor. Mv baac dongh deix i norm ziangh hoc naaic mingh mingh daaih daaih nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv dingc oc. Yiem hnangv hnoi ninh mbuo nyei hlaax ndortv zuqc hnangv hnoi, ninh mbuo funx hnoi benx hnangv nor. Liuz fenx gorngv dongh hnoi dongh Yesu pa'nangh nyei hnoi oc. Zien-zien dongh hnangv hnoi mbuo mv hiuv duqv dingc, mv baac ninh mbuo hnangv nor funx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei gorngv taux gorngv Yesu daic liuz pa'nangh, mv baac mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor bun taux mbuo. Hnangv jiex doqc bun mbuo muangx nor, se gorngv Yesu mv zeiz Tin-Hungh mv zeiz bun ninh daic liuz nangh daaih oc, mbuo zunh nyei kuv fienx naaic zunh maiv lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yaac maiv lamh longc. Mv maaih gorn maiv lamh longc. Weic naaiv Janx nyei waac gorngv sienx Yesu, Yesu daic mingh da'faam hnoi pa'nangh daaih naaic jienv haic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv sienx naaic nor, mbuo daaih mv sienx Yesu mi'aqv. Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx naaic mbuo se daaih sienx Yesu. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc mangc gaax. Ih hnoi yaac bun mbuo mangc biaa nyungc. Biaa nyungc jienv gorngv taux gorngv weic haaix nyungc Yesu daic, Yesu nangh daaih nyei jienv bun taux mbuo fai ninh eix leiz biaa nyungc oc. Weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih biaa nyungc jienv fai biaa nyungc eix leiz bun taux baamh mienh, bun taux meih, bun taux yie, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv, weic haaix nyungc mbuo zuqc mbuox mienh oc, weic naaiv jienv haic bun taux baamh mienh, mv daan gorngv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor, da'yietv nyungc yie gorngv taux Yesu daic aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc eix leiz oc bun mbuo mangc oc, bun mbuo mangc gorngv, se gorngv Yesu daic, Yesu nangh nor, da'yietv nyungc jienv nyei eix leiz bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu gengh daic nyei. Yesu gengh daic mingh. Maaih camv nyei ih jaax lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev ninh mbuo gorngv Yesu naaic mv daic, Yesu ninh meih mingh hnangv. Liuz ninh ganh aengx nangh daaih hnangv. Naaic mv zeiz pa'nangh daaih da'faam hnoi, deix baav ninh meih mingh hnangv oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx gorngv Yesu ninh gengh daic. Liuz wuov zanc hnoi Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Maaih haaix nyungc zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ninh daic mingh, ninh nangh daaih oc? Da'yietv nyungc zorng-zengx bun mbuo mangc oc. Yesu mbuox oc, ninh ganh, Yesu ninh gorngv taux ninh gorngv, mv daan gorngv ninh zoux zorng-zengx hnangv, mv baac ninh nyei sin oc, hnangv Yo^han Sou gorngv nor, ninh nyei sin zuqc mun fai zuqc huv fai zuqc broken weic mbuo, zuqc diev mun diev kouv, zuqc daic weic mbuo oc. Ninh gorngv taux da'yietv nyungc zorng-zengx gorngv taux Yesu gengh daic nyei. Yie bun mbuo mangc oc, Yesu gengh daic nyei liuz nor daic maaih haaix nyungc eix leiz. Da'nyeic nyungc zorng-zengx gorngv Yesu gengh daic oc, bun mbuo mangc taux gorngv yiem I^saa^yaa Sou 53 zaang da'5 yiemc ninh gorngv Yesu zuqc diev, zuqc daic oc, zuqc diev weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic, ninh zuqc diev mun weic mbuo oc. Ninh sin butv mbiuz fai mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv ninh sin zuqc mun bun mbuo sin duqv longx. Ninh daic div mbuo nyei zuiz. Zuiz nyei gong-zinh oix zuqc daic, jangx mbuo haiz nyei oc. Yiem Loz-Ging Sou doic ziex doic ninh mbuo zuqc buov ziec, saeng-kuv oix zuqc daic weic div zuiz. Mv baac Yesu zoux yietc nzunc dorngx yietc liuz ninh daic div mbuo nyei zuiz, biux mengh gorngv Yesu oix zuqc daic. Mv daan gorngv Yesu yiem I^saa^yaa gorngv hnangv nor hnangv, yiem Gaa^laa^tie yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Giduc zuqc zioux div mbuo nor. Mbuo mienh waac gorngv zioux mv baac ninh gorngv curse, zuqc dingc zuiz. Bun mbuo mangc oc, yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic. Weic naaiv oc, ninh mbuo fingx ninh mbuo ding ziepc nzaangc jaax. Giduc zuqc zioux div mbuo, zioux oc, ninh gorngv ziouc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 13 ninh gorngv Giduc zuqc zioux div mbuo, ninh ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leih latc. Bun mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor buov ziec, ninh ziec nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Biux mengh gorngv Yesu saeng-kuv yiem Loz-Ging Sou ziangh hoc oix zuqc daic. Yesu ninh oix zuqc daic. Biux mengh gorngv yietc nyungc naaic, Yesu daic ninh nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo maaih leiz gorngv Yesu gengh daic nyei. Se gorngv Yesu daic liuz nor, maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Da'nyeic nyungc mbuo mangc, Yesu nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh ninh buangv hnyouv dongh Yesu div nyei jauv fai Yesu ziec, Yesu div ziec fai zoux ziec nyei ga'naaiv naaic ninh buangv hnyouv. Weic haaix nyungc? Yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc naaic, saeng-kuv naaic ziec naaic ninh mbuo heuc gomv hnangv. Ninh mv haih mietc zuiz aqv. Saeng-kuv naaic ninh mbuo zuqc daic oc, mv baac yietc hnyangx ninh mbuo zuqc ziec, yietc hnyangx ninh mbuo zuqc ziec, mv baac naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz. Mv baac weic zuqc Yesu ninh daic mingh, ninh nangh daaih, biux mengh gorngv Tin-Hungh ninh buangv hnyouv weic Yesu daic div nyei gong fai zoux ziec nyei ga'naaiv, Tin-Hungh buangv hnyouv naaic. Weic haaix nyungc Tin-Hungh buangv hnyouv? Tin-Hungh biux mengh gorngv ninh buangv hnyouv ninh nyei Dorn zoux ziec nyei ga'naaiv, ninh bun ninh Dorn nangh daaih. Da'yietv nyungc zorng-zengx oc, Tin-Hungh nyei qaqv bun Giduc daic mingh aengx nangh daaih, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. E^fe^so Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, biux mengh gorngv Tin-Hungh ninh buangv hnyouv. Tin-Hungh ninh buangv hnyouv ninh Dorn zoux nyei gong oc, ziec nzunc dorngx yietc liuz. Mv daan hnangv, Tin-Hungh yiem wuov Gong-Zoh Sou da'5 zaang 30 yiemc taux 31 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, taaih ninh faaux hlang, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mv daan hnangv ninh gorngv zoux bieiv zeiv yaac zoux Njoux Ziouv. Gong-Zoh Sou da'5 zaang 30 yiemc taux 31 yiemc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc Tin-Hungh buangv hnyouv ninh Dorn zoux ziec nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh Dorn zoux dunh yunh nyei ziec. Ziec nzunc dorngx yietc liuz ninh buangv hnyouv, ninh bun cing gorngv ih zanc naaiv ninh bouh ninh Dorn faaux hlang, zueiz jienv ninh mbiaauc maengx. Da'faam nyungc zorng-zengx gorngv Tin-Hungh buangv hnyouv Yesu Giduc zoux ziec nyei ga'naaiv hnangv haaix nor. Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Lomaa Sou da'1 zaang da'4 yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn oc, ninh daic liuz Tin-Hungh bun domh qaqv, longc domh qaqv bun ninh nangh daaih, biux mengh gorngv ninh buangv hnyouv. Saeng-kuv yiem Loz Ging-Sou daic liuz, daaih daic liuz daic mi'aqv. Mv maaih haaix dauh nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ndongc haaix jienv bun mbuo? Jienv haic weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu gengh daic weic mbuo. Jienv haic Yesu daic weic mbuo, bun ninh nyei Die, bun Zaangc Diex buangv hnyouv ninh zoux nyei ga'naaiv, buangv hnyouv ninh zoux ziec nyei ga'naaiv. Ziec nzunc dorngx yietc liuz. Weic naaic ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc ziec haaix nyungc. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo nyiemc, goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor yietc hnyangx yietc hnyangx zuqc mingh ziec nzunc. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux oc, Yesu nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz. Da'faam nyungc, zinh ndaangc Tin-Hungh laengz nyei waac. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz nyei waac ih zanc cuotv daaih ei jienv zoux, fai janx nyei waac heuc fulfill prophecy. Weic zuqc Yesu daic, Yesu aengx nangh daaih, doix nzengc dongh zinh ndaangc yiem Loz Ging-Sou gorngv nyei waac, doix nzengc Yesu ganh gorngv mbuox ninh sai-gorx nyei waac. Yiem Singx Nzung Sou 16 zaang oc, da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc, Ndaawitv zinh ndaangc ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv Ziouv Yesu oix zuqc daic. Yesu oix zuqc daic weic mbuo. Ninh oix zuqc nangh daaih weic mbuo. Ih zanc naaic Yesu cuotv daaih gengh doix nzengc hnangv nor. Weic zuqc Yesu daic, Yesu nangh, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuo kaux duqv wuonv. Tin-Hungh nyei waac kaux duqv wuonv weic zuqc ninh cuotv daaih doix jienv zinh ndaangc gorngv nyei waac. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc yiem wuov Gong-Zoh Sou oc, Yesu ninh daic liuz paan nangh maaih haaix nyungc ninh gorngv Yesu aengx nangh daaih ei zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ong-taaix nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv yiem Gong-Zoh Sou, zinh ndaangc Tin-Hungh laengz jienv bun Apc^laa^ham, Isaac, ziex dauh, gorngv Tin-Hungh, zinh ndaangc Tin-Hungh laengz jienv yiem tin deic douh. Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh Dorn daaih. Ih zanc ninh bun ninh Dorn daaih zoux nyei gong ninh zoux ziangx hnangv nor, biux mengh gorngv mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh nyei waac. Yesu daic paan nangh naaic mv zeiz gorngv ninh daic paan nangh benx yietc hnoi hnangv oc. Bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo haih sienx duqv wuonv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc cuotv daaih doix nzengc zinh ndaangc gorngv nyei waac. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo zinh ndaangc se gorngv maaih mienh cai oc, mbuo gorngv hnangv janx cai gorngv, o, ih hnoi horpc zuqc duih mbiungc, a'hnoi horpc zuqc duih mbiungc, cai naaic deix baav haih cai duqv zuqc nyei gorngv gengh duih nyei mv bei. Mv baac mbuo haih aengx cai gorngv a'hnoi duih mbiungc fai njang hnoi duih mbiungc, mv baac njang hnoi duih buo norm ziangh hoc jiez gorn duih. Deix baav haih cai duqv horpc nyei gorngv njang hnoi duih mbiungc buo norm ziangh hoc duih haih cai duqv horpc nyei oc. Mv baac gorngv njang hnoi duih mbiungc buo norm ziangh hoc mv baac mbiungc ndiepv njiec haaix norm dorngx ndaangc, ndiepv deix diev diemv njiec haaix norm dorngx oc. Mv maaih dauh haih cai duqv naaic horpc. Mbuo hiuv duqv janx gorngv duih mbiungc duih mbiungc aqv, mv baac zungv duih. Mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei douc waac mienh zinh ndaangc gorngv jienv mengh mengh nyei, gorngv taux gorngv ninh nyei Dorn oix cuotv seix yiem haaix, ninh Dorn cuotv seix daaih zuqc hnangv haaix nor, ninh Dorn cuotv seix daaih zuqc hnangv nor, zuqc mun, zuqc kouv, zuqc diev, zuqc daic, da'faam hnoi zuqc paan nangh. Yietc nyungc cai nor haih zuqc nyei, mv baac ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei douc waac mienh gorngv cuotv daaih doix nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, yiem Matv^taai Sou gorngv weic zuqc Yesu cuotv seix daaih doix nzengc nyungc-nyungc dongh zinh ndaangc douc waac mienh gorngv. Yesu ganh gorngv oc, da'faam nyungc zorng-zengx. Yesu ganh gorngv, ninh zuqc daic, mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh oix bun ninh nangh daaih. Yiem Matv^taai Sou 20 zaang 19 yiemc. Se gorngv Yesu ganh hnangv nor gorngv oc, ninh mv daic liuz, da'faam hnoi ninh paan nangh nor, mbuo hiuv duqv naaic ninh mv zeiz Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc ninh hnangv nor gorngv, mv daan gorngv douc waac mienh gorngv hnangv oc, ninh hnangv nor gorngv daaih liuz, ninh gengh cuotv daaih doix nzengc mv deix. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Mv daan gorngv ninh zoux Tin-Hungh hnangv oc, ninh yaac benx baamh mienh daaih njoux mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo da'faam nyungc hnangv nor. Da'feix nyungc Yesu nangh daaih nyei eix leiz hnangv nor, da'feix nyungc, mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv Yesu daic mi'aqv, Yesu daic mingh. Mv baac weic zuqc Yesu daic naaic ninh zoux ziec nyei ga'naaiv bun Zaangc Diex horpc hnyouv. Bun Zaangc Diex horpc hnyouv, se gorngv mbuo sienx kaux nyei mienh oc, mbuo haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaiv naaic weic zuqc Yesu zoux nyei gong, Yesu daic liuz paan-nangh daaih ei jienv ninh nyei waac zoux. Sienx Yesu nyei mienh haih duqv horpc hnyouv hnangv nor. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc zorng-zengx oc, gorngv Yesu weic mbuo daic, mbuo duqv caux ninh, jangx hnangv yiem maengx mbuo hoqc nor, gorngv se gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo caux jienv ninh daic, mbuo caux jienv ninh nangh, weic zuqc ninh daic oc, ninh ziec ninh nyei maengc bun Zaangc Diex buangv hnyouv. Mbuo sienx kaux nyei mienh, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo haih duqv ninh nyei maengc. Mbuo haih caux Zaangc Diex horpc. Zaangc Diex mangc mbuo, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv gomv jienv mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv gomv hnangv, nzaaux mbuo nyei zuiz, mietc mbuo nyei zuiz. So Die mangc buatc mbuo, buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo sienx ninh nyei Dorn. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, weic naaiv oc, Zaangc Diex caux mbuo daaih horpc hnyouv. Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, zeix Aa^ndam caux Haawaa naaic, zeix daaih horpc hnyouv nyei hnangv naaiv oc, hnangv buoz nor, hmien doix hmien horpc nyei. Yie gorngv nzunc bun mbuo mi'aqv. Mv baac weic zuqc mienh zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh mbuo leih Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac mv haih mangc ninh mbuo, Tin-Hungh yaac leih ninh mbuo. Mv baac weic zuqc ninh Dorn zoux gong oc, njiec daaih aengx daic weic ninh mbuo, Tin-Hungh haih daaux nqaang nzuonx daaih aengx mangc ninh mbuo. Se gorngv mbuo daaux nqaang nzuonx daaih zipv ninh, mbuo haih duqv caux ninh aengx horpc hnyouv nzunc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv oc, Lomaa Sou 8 zaang 1 yiemc oc, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu oc, sienx kaux Yesu, fai caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Wuov dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, se gorngv mbuo zipv Yesu mv zuqc dingc zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, Tin-Hungh haih mangc duqv ninh mbuo, mv baac weic zuqc Yesu daic, Tin-Hungh haih mangc ninh mbuo. Se gorngv mbuo daaux nqaang nzuonx daaih hnangv, Tin-Hungh haih zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, haih sienx kaux ninh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh zoux nyei gong, Yesu Giduc zoux nyei gong nyei zuqc nzaangc jaax naaic, ninh daic ninh paan-nangh naaic, ndongc naaiv jienv bun mbuo. Mv daan gorngv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh daic hnangv. Mv daan mbuo hiuv duqv gorngv oc, ninh daic weic bun Die buangv hnyouv oix zuqc ziec, benx ziec nyei ga'naaiv yietc nzunc dorngx yietc liuz hnangv. Mv daan gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac, Ging-Sou gorngv waac douc douc doix Tin-Hungh nyei waac, douc waac mienh hnangv oc. Mv baac bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo caux ninh haih horpc hnyouv. Bun mbuo caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv oc. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc mv deix Ging-Sou, muonc mv deix Ging-Sou, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaic. Sienx Tin-Hungh mienh haih caux horpc hnyouv naaic, gengh jienv haic bun mbuo. Zinh ndaangc mbuo benx ninh nyei win-wangv, mv baac weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haih caux ninh horpc hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc taux naaic. Da'hmz nyungc oc, sienx Yesu nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz oc? Yesu daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc bun sienx Tin-Hungh nyei mienh? Sienx Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc. Weic zuqc Yesu zoux haaix nyungc mbuo hnangv naaiv duqv yietc liuz? Weic zuqc Yesu zoux daic mingh aengx nangh daaih. Weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih zoux dauh dauh, zoux da'yietv dauh dauh oc. Daic mingh aengx nangh daaih bun zoux nyungc zeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv daan gorngv hnamv taux mv gitv lungh ndiev hnangv. Mbuo hnamv taux nqa'haav hingv mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo yaac fih hnangv daic mingh aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo daic ndaangc Yesu nzuonx oc, mbuo daic ndaangc Yesu nzuonx, wuov nzunc hnoi mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv zoux Yesu daaih nor, mbuo nyei sin duqv goiv yienc. Mv baac daic mingh nyei mienh oc, hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou nor gorngv, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih buangh ninh mbuo lingh wuonh yiem gu'nguaaic lungh buangh taux Yesu. So mbuo mv hnamv taux ih zanc hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu gorngv ninh maaih lingc maaih qaqv gunv daic nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv daic naaic bun Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo duqv daic oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh jiu tong oc. Mbuo duqv daic hnangv Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv nor, hnangv nyim oix zuqc zuangx njiec ndau se haih guqc cuotv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc daic bun mbuo se haih maaih siang-sin, mbuo se haih siang-maengc caux Tin-Hungh, haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Weic naaiv oc, jienv nyei bun Yesu daic, Yesu paan nangh, jienv haic bun mbuo weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu zoux dauh dauh, zoux da'yietv jiex dauh nyungc zeiv bun mbuo oc. Ninh daic liuz ninh paan nangh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac daic paan nangh fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 14 yiemc, Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, ninh laengz jienv gorngv weic zuqc Yesu daic liuz ninh paan nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo daic liuz mbuo yaac paan nangh. Weic naaiv se gorngv mbuo zaah nongx deix Te^saa^lo^ni^gaa Sou nor, mbuo gorngv taux dieh hnoi Yesu daaih dorh sienx ninh nyei mienh oc, taux ndaamv-lungh oc, dorh jienv mienh daaih caux ndaamv-lungh liuz daic mienh nyei mienh mingh ndaangc nor. Ninh gorngv daic mingh mienh mingh ndaangc liuz ziangh jienv mienh se nqa'haav goiv yienc nor. Se gorngv mbuo mangc nor, ninh dorh haaix dauh daaih oc? Ih zanc Ging-Sou gorngv mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem. Daaih nyei ziangh hoc dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih oc, mbuo nyei sin zuqc njiec ndau oc, haih paan nangh goiv yienc benx siang-sin gapv mbuo lingh wuonh. Hnangv haaix nor Ging-Sou nor njaaux naaic hnangv nor haih hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh haih longc nie, nanv nie daaih biomv qiex bieqc benx mbuo baamh mienh oc, Tin-Hungh haih zoux nyei. Zoux mbuo zuqc bungx hnyouv naaic, gengh hnangv haaix nor mbuo mv hiuv duqv muonc nyei jauv oc, mv baac mbuo sienx dingc Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor gorngv. Yiem wuov ninh gorngv Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh bun mbuo haih duqv พลัง daaih hnangv nor. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, mbuo hiuv duqv bun Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh yaac oix bun mbuo hnangv Yesu nor nangh daaih. Ninh gorngv, yie caux meih mbuo, mv zeiz gorngv yie hnangv, caux jienv meih mbuo lomh nzoih mingh yiem ninh nyei nza'hmien. Naaiv 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, bun Yesu nangh daaih wuov dauh, Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih wuov dauh, yaac bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx nangh daaih. Liuz bun mbuo caux jienv ninh, Baulo gorngv oc, bun mbuo caux jienv ninh yietc zungv mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yesu daic, Yesu พลัง maaih jienv nyei eix leiz bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv daan gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo duqv mingh ndaangc, mbuo duqv suiv dorngx oc. Yesu gorngv, yie mingh ndaangc mbenc dorngx bun mbuo, yie aengx daaih dorh meih mbuo. Mbuo sienx dingc naaic. Mv daan hnangv, ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo daic liuz aengx พลัง daaih. Da'faam nyungc, gorngv taux gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc Yesu daic พลัง maaih haaix nyungc jienv bun mbuo weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu Giduc daic mingh. 1 Bide Sou 1 zaang 3 yiemc mingh taux 4 ninh gorngv, Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv maaih lamh hnamv dorngx hnangv nor, duqv tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih duqv mingh yiem tin-dorngh. Fingx-fingx mienh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo sienx gorngv maaih norm dorngx kuh yiem nyei dorngx ninh mbuo oix mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv norm dorngx naaiv mbuo mienh waac heuc tin-dorngh. Dongh Yesu mingh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih duqv mingh yiem norm dorngx. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux biaa nyungc oc, gorngv taux jienv. Yesu nangh, Yesu daic liuz nangh daaih jienv taux bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv nyungc bun mbuo gorngv taux hiuv duqv dingc gorngv Yesu gengh daic. Maaih leiz gorngv div mbuo oc. Maaih haaix dauh, yie gorngv taux gorngv hnamv Tin-Hungh nyei hnamv oc, maaih haaix dauh laengz div daic weic mbuo oc, mbuo lorz gaax maaih lungh ndiev oc. Yie hiuv duqv dauh mienh nor, ninh gorngv ninh hnamv haic ninh auv nor, ninh auv qiemx zuqc longc norm liepc zeiv oc. Heuc ninh zorqv norm liepc zeiv bun ninh auv, ninh gorngv, Huv, zorqv norm naaiv deix maaih norm nyei norm waaic naaiv maiv maaih dauh bun yie oc. Ninh mv haih siev duqv. Mv baac Yesu ninh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih div daic weic mbuo. Ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh corc gorngv mbuox ninh die guangc mienh nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo mv zuqc tov ninh, ninh guangc ninh mbuo. Yesu ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh hnangv nor zoux, gengh bun ninh gengh hnangv nor daic. Da'nyeic nyungc bun mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh daic, weic zuqc Yesu daic oc, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih maaih qangx caux ninh die duqv horpc hnyouv. Ninh Dorn ziec, ninh Dorn daic div, bun mbuo mv zuqc dingc zuiz, bun mbuo ziec weic ninh die, bun ninh die horpc hnyouv. Bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mv daan gorngv en zingh jauv hnangv mbuo hnamv zaaic lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv zipv mv nyungc en zingh naaiv oc, bun qangx mbuo aengx haih mingh mbuox taux diuh dauh mienh. Yie gorngv taux oc, gorngv taux zingh nyeic, gorngv taux zingh ginx, gorngv taux kuv fienx oc. Next Sunday oc, mbuo mienh, mbuo japv mba'biei, yie gorngv taux, you know, even japv mba'biei hnangv oc, loz-nauz ninh japv liuz mba'biei, yie buatc yaauc nyei gorngv, Meih mingh haaix ndau japv? Ninh gorngv, O, mingh mv daaih janx, mv daaih janx oc. Yie daaih korv-lorz buangv nzengc ninh gorngv ninh mingh norm hmuangx japv daaih. Yie japv liuz aqv, japv duqv nangv nyei, mv baac yie haih oix nyei, yaauc nyei nor. Japv liuz mienh buatc yie gorngv, O, haaix ndau japv? Yie mingh mbuox laaix ziux gorngv, O, mv daaih janx japv nyei mba'biei yaauc nyei, mv baac zanc nyei, mv baac japv duqv yaauc. Ninh japv liuz, mv lauh nor mienh naaic gaax, O, meih haaix ndau japv mba'biei oc? Ninh aengx mbuox diuh dauh mienh. Naaiv yie dorh japv mba'biei jauv daaih gorngv taux gorngv benx kuv fienx nyei jauv. Yesu nyei kuv fienx, se gorngv ninh nyei kuv fienx bun meih nyei maengc hnangv nor, hnangv Baulo gorngv nor, zinh ndaangc meih mbuo haiz jiex nyei oc, mbuo duqv hoqc jiex kuv fienx. Kuv fienx se dongh naaiv aqv, Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc daic. Se gorngv maaih dauh mienh, mbuo zungv zuqc daic, mv baac maaih dauh mienh weic mbuo daic oc, en zingh gengh longx haic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc daic biopv jienv, mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc cuotv bun yietc zungv mienh mangc. Naaiv gengh kuv fienx oc, bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih dauh mienh daic weic div meih, meih nor, meih mingh taux ndau meih mv oix gorngv mbuox dauh mienh. Yie mv hiuv duqv oc, hnangv yie gorngv japv mba'biei hnangv, zungv mingh taux ndau gorngv mbuox gorngv, O, meih haaix ndau japv, yie haaix ndau japv, oix mbuox mienh taux japv mba'biei dorngx aqv. Weic zuqc naaic daaih naaic horpc jienv nyei. Mv baac yie oix bun mbuo mangc aengx gauh jangv deix taux kuv fienx oc. Se gorngv maaih dauh mienh daic div meih, bun meih mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, meih hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh daic div meih, meih fungc oix mbuox mienh oc. Zien nyei lorqc, meih buatc mienh, meih gorngv wuic buangh nyei waac, gorngv ziex nyungc nyei waac, zaih dangh nziouv zanc meih oix mbuox taux wuov dauh mienh dongh ninh daic div meih. Se gorngv meih gengh sienx naaic, se gorngv meih gengh sienx naaic, meih gengh zuqc hnangv nor nyei mbuox ninh mbuo. Jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih zipv jienv kuv fienx liuz bun mbuo. Gorngv taux naaic, gorngv japv mba'biei, mbuo gorngv, Yie japv mba'biei, gorngv mbuox mbuo, gorngv taux maaih cie jauv maah. Se gorngv mbuo duqv norm cie daaih nor, mingh taux ndau mbuo oix gorngv mbuox mienh faix gorngv, O, yie maaiz duqv norm cie, maaiz duqv norm cie hnangv nor. Yie gorngv fu'jueiv lunx oc, ninh mbuo duqv norm cie daaih nor, ninh mbuo mangc ninh mbuo cie haaix nyungc engine haaix nyungc mangc hiuv duqv nzengc. Mingh taux ndau mbuox norm cie nor gorngv, O, hnangv nor hnangv nor, haaix nyungc hiuv nzengc, gorngv nzengc mbuox mienh nduov a'hneiv. Duqv kuv fienx bun mbuo, nongx haic bun mbuo. Mv baac jienv jiex oc, Yesu daic mbuox mbuo, daic weic mbuo naaiv gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei kuv fienx oc. Yie jangx zuqc naaiv, yie haaix zanc jangx zuqc baeqv ninh gorngv oc, gorngv zuqc ninh zingh ginx wuov. Ninh gorngv ninh buonv mbopv ninh nyei cie zaeqv jienv oc, nzauh jienv zuqc bueix lomc oc, mv baac maaih dauh jiex tengx ninh cor cuotv mingh. Ninh gengh laengz zingh gorx, zuqc mbuox mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac mbuox taux mbuo gorngv taux ninh nyei, mv dauh janx nyei en zingh ndongc haaix nongx. Se gorngv mbuo Tin-Hungh oc, ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, liuz weic mbuo nyei zuiz ninh daic, weic mbuo nyei zuiz ninh duqv paan nangh daaih. Mv baac mbuo sienx kaux ninh mienh mv daan naaiv hnangv oc, nqa'haav hingv mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo mingh taux ndau mbuo mv oix gorngv mbuox ninh oc. Mbuo fuqv gorngv taux mbuo nyei gong, mbuo nyei biauv, mbuo nyei cie, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei haaix nyungc mbuox mienh. Mingh taux ndau mbuo yaac zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv mbuox mienh, weic zuqc Tin-Hungh jienv jiex maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc aqv. Gorngv taux naaiv oc, yie gorngv taux maaih Yesu maaih nyungc, yie gorngv taux naaiv nqa'haav laai norm waac-fangx. Ninh gorngv, yie gorngv nzunc mbuox mbuo mingh, mv baac yie gorngv nzunc mbuox mbuo. Zinh ndaangc ninh gorngv maaih dauh ong nor butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh oc, ninh butv-zoih gorx nyungc-nyungc naaic ninh maaih nzengc. Mv baac liuz ninh naaic ninh butv-zoih gorx liuz ninh siou fangx. Mienh waac nyei ga'naaiv oc, waac nyei fangx naaic ndongc haaix jaaix ndongc haaix baac, mbu'ziex nyaanh ndaaih camv baac, corc mienh maaih waac duqv jaaix nyei ga'naaiv hnangv mbuo haiz gorngv yiem wuov dieh norm deic-bung ninh mbuo nimc wuov ziex million nyei, yietc kuaaiv fangx naaic ziex million nyei. Mv nyungc fangx naaiv zinh ndaangc ninh mbuo ziangh jienv coux ninh mbuo waac daaih ninh mbuo daic mingh gengh se jaaix gorx mv fungc aqv. An jienv gingx oc, mienh muoqv zungv muoqv duqv, mangc zungv mangc duqv, aamx fangx aamx duqv jaaix gorx. Mv dauh ong naaiv ninh siou nyungc fangx, jaaix fangx, mv baac ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Maaih nduqc dauh dorn hnangv, doix jienv mborqv jaax ziangh hoc ninh mbuo siou baeng oc. Dauh dauh mienh maaih dorn nyei mienh zuqc bun ninh zoux baeng naaic, ninh mv haih fungc zoux, ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, ninh bun ninh dorn mingh zoux baeng. Ninh dorn maaih dauh doic nor, caux ninh dorn zuoqc haic. Mv baac ninh dorn hiuv duqv gorngv mv dauh dorn, mv dauh ong oc, butv zoih mienh maaih nduqc dauh dorn hnangv, mv baac daaih mv haih fungc zoux, zuqc bun ninh dorn mingh mborqv jaax. Ninh hiuv duqv ninh die naaic siou fangx nyei mienh, siou waac fangx mienh, zoux ninh doic haih waac duqv nongx nyei. Ninh doic goiv zueiz jienv waac ninh dorn oc, waac ninh dorn daaih fungx bun ninh die. Fungx bun ninh die liuz mv lauh oc, mv lauh haiz gorngv, mv lauh fienx taux bun ninh die gorngv, Ov, meih dorn daic mi'aqv. Mborqv jaax naaiv meih dorn daic mi'aqv. Liuz mv lauh m'dauh ong yaac daic mi'aqv. Ninh dorn daic mingh mv lauh ninh yaac daic mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv oc, ninh gorngv heuc mienh, wuov nzunc hnoi nor ninh bou la'haaix maaih ziex dauh ninh gorngv, Ov, zuqc maaic mv dauh ong nyei jaa-dingh jaa-dorngx oc, camv gorn mv deix fangx naaiv, heuc ziex norm deic-bung mienh, butv zoih mienh daaih taux zueiz jienv, ninh mbuo zoux auction. Haaix dauh aac gorngv dauh ong naaiv ninh gengh se siou duqv ga'naaiv jaax haic, yie oix maaiz ninh norm ga'naaiv, maaiz ninh mv deix fangx, maaiz mv deix fangx. Heuc ziex bung butv zoih mienh, kungx butv zoih mienh daaih taux zueiz jienv oc. Mv baac da'yietv jiex wuov koiv fangx ninh mbuo oix maaic nor, ninh mbuo dorh ninh dorn nyei fangx daaih. Dorh ninh dorn daaih fangx daaih maaic. Ninh gorngv, Ov, yie mbuo ndaangc yie mbuo maaic naaiv, mv dauh ong ninh mv gaengh daic, ninh mv gaengh nzuonx seix ziangh hoc ninh fiev jienv ninh nyei mbauv, ninh nyei will, yiem naaiv fienx. Ninh gorngv da'yietv jiex wuov koiv fangx oix maaic naaic ninh dorn nyei fangx, mv zeiz dongh mienh waac jaaix nyei fangx, dongh ninh dorn nyei fangx. Haaix dauh jiex jiex gorngv ngopv oc, yie mbuo daaih ndongc naaiv go, daaih ndongc naaiv go, daaih maaiz naaic, yie mbuo mv gorngv zuqc nongc naaic, yie mbuo nongc dongh jaaix wuov deix hnangv. Liuz wuov zanc hnoi maaic dauh mienh gorngv, Ov, mv koiv fangx oc, mbuo haaix dauh oix nongc naaic, yie mbuo maaic zanc nyei. Maaic zanc nyei oc, 10 ndorn fai mbuo deix 10 hnangv. Haaix dauh maaih nyaanh nor, nongc naaiv 10 ndorn. Maiv haaix dauh gorngv, Ov, haaix dauh mv oix nongc, yie mbuo nongc jaaix nyei hnangv. Liuz gorngv maaih dauh bou nor souv jienv nqa'haav nqaang go nyei oc. Mv dauh bou naaiv ninh hiuv duqv mv dauh ong naaiv maaih nduqc dauh dorn hnangv. Mv baac ninh, mv dauh bou hiuv duqv mv dauh ong naaiv hnamv haic ninh dorn, mv baac hnamv haic ninh dorn nyei fangx. M'dauh bou yaac maiv nyaanh nyei mienh oc. M'dauh bou gorngv mbuox, Hnangv nor maiv haaix dauh nongc, yie hiuv duqv m'dauh ong nyei ziouv naaic ninh hnamv haic ninh dorn, hnangv nor yie maaiz norm fangx. Yie maaiz koiv fangx nor. Liuz nor, liuz wuov zanc hnoi nor maaic wuov deix mienh gorngv, maaic wuov dauh mienh gorngv, Ov, mbuo nzuonx aqv, ziangx aqv, ziangx mi'aqv. Wuov deix mienh jiez gorn ngopv, Zoux haaix nyungc oc? Yie mbuo daaih naaiv gorngv maaiz wuov deix jaaix nyei fangx, ih zanc gorngv maaic liuz m'koiv hnangv gorngv heuc nzuonx aqv. Liuz wuov dauh mienh maaic, wuov dauh mienh doqc wuov dauh ong nyei mauv, doqc wuov dauh ong mbuo, ninh gorngv, Haaix dauh duqv yie nyei dorn nyei fangx, duqv nzengc yietc zungv fangx. Haaix dauh duqv yie dorn nyei fangx, duqv nzengc yietc zungv nyei fangx. Weic naaiv oc, haaix dauh duqv ninh dorn mv koiv fangx naaiv, duqv nzengc yietc zungv nyei fangx, weic zuqc ninh hnamv haic ninh dorn. Ninh haaix dauh duqv ninh dorn, duqv nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, haaix dauh duqv yie nyei dorn, duqv nzengc nyungc-nyungc. Haaix dauh duqv yie nyei dorn, duqv nzengc nyungc-nyungc oc, Tin-Hungh nyei yaac benx mbuo nyei. Naaiv gengh jienv nyei mbuoqc horngh nyei oc. Tin-Hungh nyei zingh nyeic mbuo zuiz-mienh, mv baac mbuo duqv zipv ninh dorn, aengx bun ninh nyei dorn nyei zingh nyeic mbuo. Camv nyei oc, mbuo ziex nzunc mbuo hnangv nor, mbuo longc wuov nyungc fangx jaaix nyei fangx yiem wuov deix hnangv. Maaih ziex nyungc fangx yiem wuov njongc zueiz gorx, yie longc naaic daaih an, longc naaic yie maaiz dongh deix hnangv. Weic zuqc baamh gen gorngv naaic jaaix nyei. Mv baac wuov dauh ong gorngv, Nyei dorn nyei fangx gauh jaaix jiex. Nyei dorn jienv jiex bun yie. Ih ndorm oc, yie naaic gaax mbuo, Yesu daic pa'nangh maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo, mbuo duqv haiz liuz. Yie sienx gorngv Yesu daic pa'nangh biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daic pa'nangh oc, biux mengh gorngv mbuo nyei sin duqv Tin-Hungh guangc, mbuo nyei zuiz duqv Tin-Hungh guangc mi'aqv. Weic zuqc Yesu ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nyei zuiz. Mv daan naaiv, weic zuqc Yesu daic pa'nangh daaih biux mengh gorngv mbuo duqv caux Die haih horpc hnyouv. Naaic gengh jienv haic bun mbuo caux Die duqv horpc hnyouv. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo duqv meih Dorn duqv nyungc-nyungc. Ging-Sou gorngv se gorngv yie mbuo mv duqv meih Dorn, yie mbuo duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh, maiv maaih eix leiz. Mv baac yie mbuo duqv meih Dorn ndortv nzengc nyungc-nyungc naaiv baamh gen, mv baac yie mbuo duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv. Mv daan hnangv, meih en gengh hlo haic, bun meih Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, bun yie mbuo zuiz-mienh maaih qangx haih duqv benx meih naamh nyouz. Mv daan yie mbuo hnangv, meih yaac paaiv yie mbuo oix zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox mienh gorngv ninh mbuo mv baac haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo mv baac haih duqv ninh mbuo zuiz guangc. Ninh mbuo mv baac haih duqv caux Ziouv jiu tong. Ninh mbuo yaac mv baac haih duqv benx meih naamh nyouz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mv daan naaic hnangv, laengz zingh dauh dauh mienh muoz, tov Ziouv nyei waac, tov Ziouv Singx Lingh zanc-zanc bun deix waac buangv nzengc dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo ih ndorm duqv haiz liuz naaiv mv zeiz ca'bouc daaih. Ziouv lengc jeiv mbenc norm ziangh hoc bun ninh mbuo taux naaiv daaih ih hnoi, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, dorh deix waac mingh zanc jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnamv taux deix, corng mingh corng daaih taux deix waac, dongh ninh mbuo duqv haiz nyei Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic meih en-zingh ndongc naaiv nongx, bun yie mbuo hnangv nor haih ziangh weic meih, bun yie hnangv nor mingh mbuox mienh taux meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, yaac lengc jeiv daux gaux taux dieh norm leiz-baaix. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv taux gorngv lengc jeiv ginv daaih yietc hnoi benx Ziouv daic liuz pa'nangh nyei hnoi, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, bun yie mbuo gengh naaic benx Ziouv nyei hnoi, orn-lorqc nyei hnoi, njang-laangc nyei hnoi, bun yie mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ziex dauh ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc, mbenc jienv ninh mbuo hnyouv taux muonz nor daaih. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh dingc hnyouv, mv duqv muonz nor daaih fai mv daaih fai jienv fai mv jienv. Tov Ziouv bun ninh mbuo ganh hiuv duqv dingc gorngv ndongc haaix jienv. Ziouv aac, yietc nyungc haih winh en-zingh, mbuox mienh taux Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.